An wéi geet et, Wilhelm? Mäi gudde Kolleeg, ech hu mech nach ni sou glécklech gefillt. Et ass einfach, zënterdeems ech Lotte kennen, schéngt alles op eemol en Sënn ze hunn. Alles. Et ass alles vill méi schéin. Et gëtt, et gëtt einfach näischt méi, wat kee Spaass mécht. Alleng duerch seng Präsenz fillen ech mech glécklech. Alleng duerch säi Bléck. An wann hatt laacht, kann ech mir mäin eegent Laachen verknäifen. Mär ginn relativ gutt eens, schwätzen iwwer Musek, iwwer Bands, iwwer Lidder, mee och iwwer aner Saachen, iwwer Filmer, Schauspilleren, all déi Saachen, déi mir fréier einfach als Banalitéiten erschéngt hunn, hunn elo e ganz neie Sënn. Ech kann doduercher Kontakt zu him ophuelen, ech kann doduercher mat méi mat him schwätzen, ech kann hatt doduercher zum Laache bréngen. An dat ass déi gréisst Freed, déi ee mir kéint ginn. Ech hunn e bëssen Angscht. Vläit empfënnt hatt net esou fir mech wéi ech fir hatt. Mee wéi et schéngt, ass déi Angscht net berechtegt. Hatt schéngt zimlech glécklech ze sinn, och wann et u sech e Kolleeg huet. Bon, ob méi als eis Frëndschaft gëtt, kann ech der net soen. Gesäit awer gutt aus. Mee Wilhelm, wat wann net? Wat soll ech dann ouni hatt maachen? Erklär mir dat. Wilhelm, Et ass geschitt. Dat, virun deem ech ëmmer Angscht hat, ass endlech agetraff. Leider Gottes. Du weess jo nach, den Albert, also dem Lotte säi Kolleeg, deen an England studéiert. Bon, ech war beim Lotte doheem, mir hunn Tëlee gekuckt an ech hunn et gewot e bëssen, e bësse méi ze man wéi nëmmen Tëlee ze kucken. Ech hunn mäin Aarm ëm hatt geluet, hatt huet et gemierkt a war deem géigeniwwer net ofgeneigt. Hatt huet gelaacht a war frou. Dann huet et op eemol geschellt. D'Lotte ass erofgaang fir d'Dier opzemaachen. Ech sinn uewe bliwwen. Ech hu mir näischt dobäi geduet. Ech war frou. Ech hat grad dat Meedche vu mengen Dreem ëmaarmt, an den Aarm geholl, hu mat him Tëlee gekuckt. An ja. Mee op eemol ass mär dat ganz Gefill vu Gléck vergaangen. Hatt ass mat engem Jong erakomm, deen ech nach ni gesinn hat, an huet e mir presentéiert. Den Albert, säi Kolleeg, wär endlech aus England zeréckkomm. Bon, ech hat zwar näischt géint hie perséinlech, mee ech wosst, dass hien erëm do ass, dat géif fir eis Bezéiung, déi vu Lotte a mär, de Schlusstréch bedeiten. Eng Bezéiung mat him wär elo onméiglech. An ob ech eng Frëndschaft mat him wéilt? Dat wosst ech net wierklech. Engersäits huet dat mech frou gemeet, anerersäits huet et mech extrem gequält mat unzekucken wéi hatt an heen ëmaarmt do sutzen, sech gekusst hunn, gelaacht hunn. Well déi Positioun wou den Albert elo besat huet, dat war eng Zäit meng an ech wënsche mir ech giff déi op éiweg hunn. An net un hie verléieren. Bon, ech wollt net länger mat ukucken, wéi si zwee knuutschend an laachend do beieneen suzen. Versto mech net falsch, mäi Frënd, ech wëll nëmmen dat Bescht fir d'Lotte. Mee ech sinn dat Bescht. Et gëtt keen, wou hatt sou gär huet wéi ech. Mee wou hatt mir d'Dier zougeklaakt huet, ouni zeréckzekommen, ouni iwwerhaapt mech enges Blécks no hannen ze würdegen, hunn ech geduet, dat wär et. Puer Deeg spéider sinn ech zeréckkomm. Ech wollt mat him schwätzen, ech hat nogeduet. Mir sinn a seng Kummer gaangen, well den Albert ëmmerhin bei him doheem war. A mir wollten awer ongestéiert schwätzen. Ech hu mech wéi schonn esou oft an der Vergaangenheet niewent him gesat, mee ech wosst net wéi ech et ufänke sollt. Ech weess net wéi ech him kloer maache sollt, dass ech mech hoffnungslos an hatt verléift hat, dass ech ouni hatt einfach net méi wéilt an och net méi konnt. Ech hunn dorobber hin probéiert mat all menge Mëttelen an et einfach a Wierder ze faassen, wat hatt fir mech bedeit. Ech wéilt ouni hatt net liewen. Ech wéilt ouni hatt net déi weider Qual erliewen. Hatt huet et net verstan. Hatt huet mech gefrot, wéi ech iwwerhaapt op déi Iddi komme konnt, menger Existenz en Enn ze setzen. Ëmmerhin ass d'Liewen dat, wat de Mënsch am wäertvollsten huet. An wann een dat ewech gëtt, dann ass ee verluer. Wou ech him sot, dass et seng Schold wär an dass ech nëmmen hatt wéilt, huet hatt mir eng geklaapt. Et war net frou. A wou ech probéiert hunn, hatt ze kussen, fir e Gefill aus him ze entlocken, huet hatt mech ewechgestouss an dorobberhin den Albert geruff, dee mech mat all senger Kraaft aus sengem Haus geheit huet an op de Buedem geheit huet. Hien ass awer och nach mat menger Jackett zeréckkomm an huet se einfach op mech geschleidert, wéi wann ech dat lescht Stéck Dreck wier, wat hien jee gesinn hätt. Obwuel ech d'Lotte gär hunn, wosst ech, dass ech him dat net méi verzeie konnt an dass ech ouni hatt net kéint. Ech si rausgaangen, hunn nogedot, wat ech maache sollt. Et war eng verzweifelt Situatioun. Et konnt een näischt méi maachen. Hatt hat säi Choix schonn geholl. Et wollt den Albert, net mech. Ech war nëmmen eng Spillsaach gewiescht, wärenddeems den Albert fort war. En Abenteuer fir hatt. Einfach nëmmen eppes, wat säi Liewen fir eng Zäitchen méi schéin gemeet huet. Hatt war awer alles fir mech gewiescht. Ech weess, ech wär dat Bescht fir hatt. Keen kann hatt sou glécklech maachen wéi ech. Mee hatt schéngt do anescht ze denken. Wilhelm, ech weess net, ob ech der iergendwann erëm schreiwe wäert.